Haino hailam sokon rozotona ani vlogo norok bahai tongbai kha khayo kaham nongna tei angbo kaham no dinike ang rignai sungui tongo Tripura rignai ang bolte bai no sungduo ko ang saisung ke sungmangla tini tiklai mangla ke tini sungbai gala ke ani ke serai tongo bagui ke tabo bai sungui tongo ke angbo sungnai hingga norok Tripura Bahai ke rignai sung Tripura rok Bahai ke rignai sung Tripura rignai Bahai hingga norok nai tongdi tabuk ang norok no phono nai tabuk ke kusum pali sekang sungka kosam pali sekang abo sungui nai apar ke bwthai rinai hingga nai tongdi paithak jora video no jayasak.
aro maduna. Akia sanangai. Khanai dok lol diba. Khanai kom sa kalong mang khala hai ta sini banglo ban ba. Tusni khanai. Multi sasinai. Tai kesari kanai ni nayui. Ga sebal phul bubar. Hingke tai kesari kanai nagana. Abro nai sainani. Hingke norok nai tongdi. Ang bahai ke bumul sai. Tabuk ang abuthai no sainai sebal phul bubar. Abubar no sainai. Hingke saipuru hingke norok ang video khlai phunuk mangla saipekhe hingke phunukano video khlainai kwrwi. Ang tisa pulkai mau phunuk malia hingke amra khlainai kwrwi. Hingke tabuk ang narti sanai narti saman bangla phunuk mangla hingke wase bai hingko thaisa pura tabuk hingke mau phunuk sanai. Camera rong ni phunuk malia. Khol bai kya hingke khol puru hingke bumul tisa puru hingke amra phunuk malia camera khlainai kwrwi. Hingke ang sasin bagai kholnai na camera khlainai am bagai phunuk malia. Hingke tabuk nar khol puru hingko phunuk mangla hingke wase bai thaisa pura tabuk hingke norok phunuk sanai.